Бу каллиграфия дьарыгар ыраастык суруйууга оҕо оһуору мандары харандааһынан элбэхтэ уруһуйдаан эрчиллэригэр олус үчүгэй ньыма. Илиибитин салыбыраппаппыт, көнө сурааһын элбэхтэ тардыахтаахпыт. Бүгүн биһиги эһиэхэ фетртан бес харысхалы оҥорон көрдөрүөхпүт. Инааран табылар да? Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр! Мин аатым Жиркова Татьяна Ильинична. Чирээйэптэр ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятыгар Олох үөрэҕэ диэн норуот педагогикатын киинин салайааччытабын. Биһиги бүгүҥҥү дьарыкпыт ойуу, мандар, буочар дьарыга. Биһиги бу ыраастык суруйуу, нууччалыы каллиграфия, буочары тупсарыыга оҕолору кытта тэтимнээхтик дьарыктанабыт. Бу дьарыкка оҕолор баҕа өттүнэн кэлэн суруйтараннар, биһиги бу бөлүһүөкпүт, киэн туттар киһибит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус Урут, билигин суруйан хаалларбыт, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ сүдү суолталаах ойуутунан, мандарынан, штриховкалаан, харандааһынан, биир илиибитинэн, кэлин икки илиинэн уруһуйдаан буочарбытын тупсарабыт. Биһиги бу дьарыкпытыгар олус элбэхтик илиибитинэн уонна харандааһынан суруйабыт, тардабыт. Тардабыт. Бүгүн дьарыкка мин оҕолорум эһигин эһиэхэ бу дьарыкка кинилэр тугу үөрэнэллэрин, хайдах үөрэнэллэрин кэпсиэхтэрэ. Биһиги элбэхтэ, элбэхтэ сахалыы саҥарабыт, буочарбытын тупсарабыт. Мандар ус штриховка, штриховкатын буочарбытын тупсарабыт. Оһуор, оһуор арааһа наһаа элбэх, элбэх эбит. Ис хоһооннорун үөрэтэ баҕа санаалаахпыт. Бу дьарыкка балтыбын кытта сылдьабын. Биһиги манна Мандар Уус диэн кимин бөллүбүт. Кини Саха сирин баар-суох философ. Кини сайылыктары, өтөхтөрү кэрийэ сылдьан оһуордары муспут. Мин манна сахалыы дорҕооннору чопчутук сынарар буоллум. Богдан буочарын тупсан иһэр, эн буллаҕына 30 уонна 31 оҥорбуккун дии. Бастаан үөһээ аллараа линия тардабыт уонна кыраһыабай буочарбытынан үөһэттэн аллараа түһэрэбит, үөһэттэн аллараа түһэрэбит. Богдан маладьыас, буочара тупсан иһэр. Амира, Амира эмиэ бу кэлиэҕиттэн ылата кыһаллар аҕай уонна олус үчүгэйдик оҥорбут. Онон бүгүн Амираҕа мин күн бэлиэни туруорабын. Күн бэлиэ ол аата биһиги дьарыкпытыгар саамай улахан бэлиэ буолар. Ээ. Дархан, биһиги линияларбыт көбүүс көнө буолуохтаахтар дии. Ыллыбыт эрэ, маннык тутабыт көбүүс көнөтүк линиябыт маннык буолар һэ. Эн линиян арыычча-арыычча үөһэ аллараа буолбут чэрэ ручка э харандааспытын сөпкө тутабыт уонна линияны хайыаххайыҥ линия көнө сурааһыны тардыаххайыҥ көнө сурааһыны таттыбыт эрэ түктэн Татьяна Ильиничнаны аллара көнө сурааһыны таттыбыт көнө сурааһыны маннык таттыбыт чэрэ Көнө сурааһыны бардыбыт, илиибитин салыбыраппаппыт, көнө сурааһыны элбэхтэ тардыахтаахпыт. Оҕо көнө сурааһыны элбэхтэ тардыахтаах. Юлиана онтон бу уустук оһуордарга киирбитэ. Тоҕо диэтэргит кини буочара үчүгэй, өссө үчүгэй тупсараары кэлэр сөп. Онон Мандар Уус бу балачча уустук оһуордарыгар кини киирэн уруһуйдуур уонна тардар. Юлиана маладьыас. Анжела буллаҕына, Анжела үөһээттэн аллараа хаһан баҕарар үөһээттэн аллараа түһэрэбит биһиги эһэп уонна харандааспытын хайдах тутуохтаахпытый? Аха, харандааспытын маннык тутабыт. Маладьыас, аха, үөһээттэн аллараа. Бу бу курдук оҕолору кытта дьарыктаныахха сөп. Аха, бу ньыма олус судургу. Аха, киһи ити Мандар Уус ити мин көрдөрбүт альбоммун ылан копиялаан баран, хас биирдии төрөппүт киэһэ эбэтэр өрөбүл күннэригэр оҕотугар сорудах биэрэн баран бу курдук ойуулатыан, элбэхтэ уруһуйдатыан уонна штриховкалатыан сөп. Айсен, Айсен буллаҕына хайдаҕай Айсен? Биһиги буочарбыт син тупсар дии, ол аата бу дьарыкка биһиги наһаа элбэхтэ уруһуйдуохтаахпыт. Күндү төрөппүт ону эн болҕойоор, биирдэ иккитэ сурааны тардан баран оҕом буочарын тупсарабын диэн ол тутах. Наһаа элбэхтэ, олус элбэхтэ бу манна уруһуйдатыахха уонна көнө линиялары туора сурааһыннартан саҕалаан элбэхтэ былыргылыы штриховкалатыахха наада. Леня Леня буоллаҕына эмиэ наһаа баҕалаах. Сөп? Оҕону кытары бэйэҕин курдук, тэҥнээҕин курдук кэпсэтэ сатаа. Оҕо оччоҕуна ылынар. Холобура, үөрэххэ даҕаны, иитиигэ даҕаны бэйэн статускун туһанан үрдүүр отой табыллыбат. Оҕону кытта оҕолуу кини таһымынан туран кэпсэттэххэ, сэһэргээтэххэ, кини кута уонна кини сүрэ, өйө-санаата арыллан ол курдук ылар буолар. Леня маладьыас, үөһэттэн аллараа түһэбит, үөһэттэн аллараа түһэбит. Мин бу дьарыкка буочарбын тупсарга кэлбитим уонна наһаа элбэххэ үөрэнним. Күндү төрөппүт, эһиги оҕоҕутун кытары бэйэҕит доҕоргут, атаскыт курдук, дьүөгэҕит курдук тэҥҥэ тутан сэһэргэһэр уонна бииргэ элбэхтик алтыһар култуураҕытын үрдэтиҥ. Киһи бэйэтэ толкуйдаан көрө үөрэниэхтээх. Оннук эрэ киһи үөрэҕи түргэнник ылынар. Эт мэйиигин толкуйдаа төбөҕүн тобул диэн алгыска этэллэр. Толкуйдуур киһи үөрэппитинээҕэр элбэҕи билэр. Биһиги онтон оҕолор бүгүн эн төрөөбүт кыраайгын төһө билэҕиний диэн. Хэп, ол гынан баран бу нуччалыы «Познай свой край Якутии» диэн. Хэп, остуол оонньуутун оонньуохпут. Маны бу картуохтары сирэйдэри тарҕатабын уонна билигин ким тугу саныырын, ким төһө культ саха култууратын, биһиги республикабытын билэргитин билиэхпит. Хотугу муустаах муора адьырҕа кыыла. Үрүҥ эһэ. Леня, молодец. Ат кутуругуттан оҥоһуллубут кумаары үүрэр сапсынар тэрил. Туох этэй оҕолор? Биэрэбит. Тугуй? Дэйбиир. Ырбаахы таһынан кэтэр сиэҕэ суох таҥас. Ырбаах тугуй? Хаһыаччык. Дьэрэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы оҕо спортивнай оонньуулара. Дети Азии. Убаһа иһиттэн буспут остуол мааны аһа. Тугуй? Карта. Сөп. Ыйтан үбэп. Убаҕас сүөгэйтэн оҥоһуллар өбүгэ аһа. Тугуй? Кимиэхэ баары? Анжеллаҕа баар буоллан хаалла барыта. Саха сиригэр хостонор күндү таас. Кимиэхэ баарый? Дьэрэ ыытабыт, ууран иһэбит. Дьэрэ ыарахаттар кэллилэр. Бар дьону маанылыыр күндүлээх атахтаах иһит. Чараан. Сөп. Оҕолор, Саха Респүүбүлүкэтин былааҕа хас өҥнөөҕүй? Түөрт өҥнөөх. Аха, кимиэхэ баарый? Хайдах өҥнөөхтөрүй? Өттүөх, кыһыл, маҕан. Халлаан күөҕэ. Сөп, ыытабыт. Оҕолор, Саха сирин сүрүн өрүһэ ханныгый? Өлүөнэ. Өлүөнэ. Амира. Сөп. Саха Өрөспүүбүлүкэтин киин куората. Дьокуускай. Маладьыас. Күндү төрөппүттэр, бу курдук холобура төрөөбүт кыраайгын төһө билэҕиний диэбит курдук саха эйгэтин тэнитэн бу остуол оонньууларын сахалыы киэһэ дьиэ кэргэн түмсэн олорон бары бииргэ оонньуоххутун сөп. Күндү ийэлэр, аҕалар, эбэлэр, эһэлэр, биһи оҕолорбутун кытары төһөнөн элбэхтэ алтыһабыт даҕаны, төһөнөн элбэхтэ төрөөбүт ийэ тылбытынан саҥаран алтыһабыт даҕаны, кини ол курдук улаатар уонна бэйэтин эйгэтин тэринэр. Онон дьиэ кэргэҥҥитигэр ийэ тылгытынан кэпсэтиҥ, сахалыы эйгэҕитин кэҥэтиҥ. Үтүө күннэ күндү көрөөччүлэр, мин аатым Евсей Иванович Иванов диэммин, Фатия Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыһыгар педагогунан үлэлиибин. Оҕолорго ИСЭйгэ куруһуогун биэрэбин. Бүгүн биһиги эһиэхэ фетртан биэс харысхалы оҥорон көрдөрүөхпүт. Оҥорохпут иннинэ аан бастаан үөрэнээччилэрбин кытары билиһиннэриэм. Алена, София уонна Инара. Биэс харах ытык уонна күүстээх харысхал буолар. Кини хара дьайыттан, хара санааттан, сэттэн-сэлээнтэн уонна киһини быһа этэр тылтан харыстыыр суолталаах буолар эбит. Харысхалбытын оҥорорбутугар биһиэхэ туох нааданый оҕолор? Эһиги туох дьиһаныыгытый? Сап, кыттый, Иннэ, линейка, ручка. Клей, саамай сөп. Сахалыы харысхаллары араас материалтан оҥороллор. Холобура. Тимиртэн. Мастан. Мастан. Уонна? Нара? Оҕуруоттан. Уонна харысхаллары кыһыл көмүстэн уонна үрүҥ көмүстэн оҥороллор. Харысхалбытын оҥоруохпутун иннинэ аан бастаан туохтан саҕалыыбытый оҕолор? Саамай сөп харысхалбытын оҥороммутугар аан бастаан шаблонтан саҕалыыбыт. Харысхалбыт төһө улаханнаах буоларын размерын быһааран бараммыт, картоҥҥа эбэтэр боростой кумаахыга шаблон оҥортубут. Саамай улахаммыт кэтитэ уонна ууна 9 сантиметрдаах буолар. Ортокубут хэттэ сантиметрдаах буолар кэтитэ уонна уһуна. Саамай кыра детальбыт кэтитэ уонна уһуна 4,5 сантиметрдаах буолар. Сахалыы харысхалы оҥорорбутугар биһиги айылҕа өҥүн туттуохтаахпыт. Холобура, оҕолор, айылҕа өҥүгэр ханна өҥнөр киирсэллэрий? Кыһыл, Араҕас. Араҕас, От халлаан күөх уонна От күөх. От күөх уонна бороҥ маладьыастар. Биһиги бүгүн бу айылҕа өҥнөрүн туһанаммыт харысхалбытын оҥорон саҕалыаххайын. Так, билигин харысхалбытын оҥоробутугар аан бастаан улахан шабломмутун ылабыт уонна хараҥа дьүһүммүтүн ылабыт. Алена коричневый өҥү ыл, София кыһыл өҥү, Инара от күөҕүн ылабыт. Уонна аан бастаан Фетрбытыгар шабломмутун үрдүтүгэр ууран бараммыт, түөрт өттүттэн ручканнан бэлиэтиибит. Бэлиэтээн бараммыт, линейканы ыламмыт, көнө линияны тардаммыт, уруһуйдаан ылабыт. Биһиги харысхалбыт форматын тутарын гына икки хос оҥоробут. Эмиэ фетрбытыгар бэлиэтиибит, шабломмутун үрдүтүгэр ууран бараммыт уонна көнө линияны тардан уруһуйдаан ылабыт. Оҕо линейканы кытары үлэлииригэр көнө линияны тардарыгар үөрэтэ таарыйа линейканы эмиэ туһаннарабыт. Точка турартан бэлиэтээтибит. Уонна линиянан линейканан көнө сиги тардабыт. Бу манна. Тэп, үһэттим. Аллараа түгэрэми линията тар. Бу манна бу жер. Жара. Оны ойоҕос өттүн эмиэ таттан ылабыт. Күндү төрөппүттэр, оҕолору кытары үлэлииргитигэр, оҕолоргутугар көмөлөһүҥ, сүбэлэһиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Дьэ, ол курдук улахан шабломмутун икки хос тутаммыт уруһуйдаатыбыт. Аны билигин кыра шабломмутун ылабыт, кэтитэ уонна уһуна түөрт аҥар сантиметрдааҕы эмиэ бу хараҥа дьүһүммүтүгэр фетрбытыгар үрдүтүгэр уурабыт. Түөрт өттүттэн бэлиэтиибит уонна линейканнан көнө сииги тардан ылабыт. Дьэ, ол курдук биһиги улахан шабломмутун уонна кыра шабломмутун фетрбытыгар уруһуйдаан ыллыбыт. Ол кэнниттэн ханнык шабломмут хаалланыа оҕолор? Саамай сөп, ортото. Ол курдук атын дьүһүннээх фетрбытын ылабыт. Ол курдук эмиэ түөрт өттүттэн бэлиэтиибит уонна линейканан көнө сиигинэн тардан ылабыт. Сөп, ол курдук биһиги харысхалбытын туох баар шаблоннарын барыларын фетрдарыгар уруһуйдаан ыллыбыт. Ол кэнниттэн тугун абдыйабылар? Кырыйабыт. Саамай сөп, кырыйабыт. Кырыйахпытын иннинэ аан бастаан кыптыйбытын хайдах тутабытый? Саамай сөп, кыптыйбытын көрдөрүөххэйин. Күндү төрөппүттэр, кыптыйы кытары хайдах туттан үлэлииргэ, иҥнэни кытары хайдах туттан үлэлииргэ барытын быһааран биэрэбит, көрдөрөн биэрэбит. Ол курдук кырыйан саҕалыыбыт. Бу уруһуйдаан ылбыт шаблоннарбытын аккуратно наһаа үчүгэйдик кырыйан ылабыт. Ол курдук биһиги фетрдарбытын кырыйан бүтэрдибит. Биһиги үлэлиир сирбит ыраас буолуохтаах. Ол иһин фетрдарбытын, шаблоннарбытын тутан ыламмыт туора уурабыт. Аан бастаан биһиги кыра фетрбытын ылабыт уонна тугу тигэбитий олар? Бурду түгэн. Тимир бляшканы саамай сөп. Ол курдук мин эйиэхэ билигин тимир бляшкалары биэртэлиэм. Хас штука бляшканы тигиэхтээхпит олор? Биэс штуканы тигиэхтээхпит. Ол иһин биһиги харысхалбыт аата биэс харах диэн буолар. Дьэ? Бляшканы тигэрбитигэр аан бастаан иҥнэлээх сабылабыт уонна иҥнэбитигэр сабыгабыт. Күндү төрөппүттэр, бу сабы саппытын иҥнэҕэ угарбытыгар ыархаттардаах буолааччы, ол иһин оҕолоргутугар көмөлөһөөрүҥ. Холобура, оҕолорун кытары үлэлииргитигэр өҥү кытары ханнык өҥнөр дьүөрэлииллэрин кэпсиэххитин сөп. Атын харысхаллар эмиэ бааллар. Холобура, кыыс оҕо харысхала, уол оҕо харысхала, дьиэ харысхала эмиэ бааллар. Олор тустарынан эмиэ кэпсээн, сырдатан ааһыаххытын сөп. Дьэ оҕолор, аан бастаан биһиги кыра фетрбытын ылабыт, уонна бляшкабытын ылабыт тимир. Оны саамай ортотун булан бараммыт, ортотугун, ортотун тиген ылабыт. Ол курдук биһиги сепке тутан бараммыт, аллара өттүттэн бу бляшкабытыгар баар дыркаҕа аллараттан анньан ылабыт. Күндү көрөөччүлэр уонна төрөппүттэр, бу маннык фетрдар араас маҕаһыыҥҥа атыыланаллар. Холобура, таҥас атыылыыр маҕаһыыҥҥа эбэтэр оҕуруо атыылыыр маҕаһыынтан көрөҥҥүт атыылаһыаххытын сөп. Фетрбыт былаана араастаах буолар, халыҥ да буолар, чараас да буолар, метрэннэн да атыыланаллар. Уонна А3, А4 форматтаах эмиэ фетрдар атыыланаллар. Ону тэҥэ оҕуруону эмиэ бэйэҕит сөбүлүү көрбүт оҕуруоларгытын эмиэ талан ылыаххытын сөп. Оҕолор дьиэҕэ олорон иистэнэллэригэр толкуйдуур дьоҕурдара сайдар, мелкай моторикалара сайдар уонна биир сиргэ олороннор өр олорон үлэлииргэ үөрэнэллэр. Ол курдук оҕолор саамай кыра фетрбытыгар тимир бляшкаларбытын тиктибит. Ол кэнниттэн биһиги ортоку шабломмутугар фетрбытыгар клейдыыбыт дьэ. Клейдыырбытыгар биһиги кэннин өттүттэн клей кутабыт тарҕаччы. Наһаа элбэҕи куппакка сөп соҕустук кутан бараммыт ортоку фетрбытыгар клейдыыбыт. Чээрэ клейбытын арыйабыт. Уонна тарҕаччы клейбытын кутабыт. Эрэ ол курдук салгыы ортобутун саамай улахан фетрбытыгар эмиэ ортотугар клейдээн ылабыт. Эрэ бу манна клей кут. Ол курдук биһиги фетрдарбытын клейдээн бүтэрдибит. Ол кэнниттэн тугу оҥорорбут хаалла оҕолор? Оҕуруо, оҕуруо тиһэрбит хаалла дии. Ол курдук аан бастаан эмиэ иҥнэлээх саппытын ылабыт уонна түмүк оҥоробут. Иҥнэлээх саппытын ылабыт уонна саамай кытыытыттан саҕалыыбыт. Ол курдук аллараа өттүттэн үөһэ анньан таһаарабыт. Иҥнэбитин уонна оҕуруоларбытын тиспиппитинэн барабыт. Оҕуруоларбытын тиһэбит Инара, иҥнэбитин ылабыт уонна оҕуруону тиһэн саҕалыыбыт. Дьэ, ол курдук биһиги биэс харах харысхалбытын оҥорон бүтэрдибит. Оҕолор мин эһиттэн биир ыйытыахпын баҕарабын. Өссө бу биэс харах харысхалы ханна туттуохпутун сөбүй? Дьиэҕэ. Дьиэҕэ. Таҥаска. Киэргэлгэ. Бу манна харысхалы оҥороргутугар холобура Алена курдук ручкатын оҥорон көннөрү дьиэҕэ ыйан уруокпутун сөп да, эбэтэр бу маннык аллараннан эмиэ бэйэҕит көрүүгүтүнэн, сөбүлүүргүтүнэн оҕуруоннан тиһэн киэргэтэн биэриэхпитин сөп. Күндү көрөөччүлэр, төрөппүттэр, оҕолор, бу курдук биэс харах харысхалы бэйэҕит илиигитинэн оҥороҥҥут, дьиэҕитигэр ыйаан киэргэтэн кэбиһиэххитин сөп. Ол курдук илиитинэн оҥоһуллубут харысхал дьиэҕитин өрүү араҥаччылыы, арчылыы турдун диэн баҕа санаабытын ыытабыт.